Дала Къуръан чохь боху: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Дала боху: Ша геч ца до, ахь ша шиъ ву алахь, ахь шеца ширк дахь, оцу хӀуманна ша гечдеш вац боху Дала. Бакъду боху, и доцучунна, цул а лахара дерг дуй, и доцучунна гечдеш ву ша боху, لمن يشاء, шена лиъначунна. Аллаху акбар! Ахь оцу аятан ойла йича, оцу аятехь боккха кхаъ бу бусалбачу нахана. ХӀун бу? Ахь Дела шиъ ву ца аьллачхьана, ахь Делаца ширк ца дичхьана, хьо Дела гечдина кӀелвоьдуш ву-кх. Хьоьгахь дерш мел даккхий къинош делахь а, ширк аша ца дичхьана, важа дерг хала дац шуна боху. Аллаху акбар! ХӀунда аьлча ша гечдийр ду боху шена луучунна. Ша гечдийр ду боху шена луучунна. Кхетий шу цунах? Масала, ас шуна дийцар-кх цхьа дийцар. Дас шен доьзале весет до-кх, шен дахарехь цӀеллиг цкъа дика болх бина вац ша, Дела цхьаъ вар доцург. Кхин цхьа а дика болх бац шеца, олу цо шен берашка. Весет до цо, Ӏожаллин меттехь Ӏуьллуш волуш. Шен ма-луъу лелла ву ша, олу цо. Шен дегӀан дезарг дуй, и дан а деш. ХӀинца ша Ӏожаллин меттехь Ӏуьллуш ву, Дала шега хӀара жоп чӀогӀа доьхур долуш ду. Оцу Делан жоьпах, оцу Делан Ӏазапах кӀелхьарвала цхьа хӀума дан воллу ша, цхьа весет дан воллу ша. ХӀун весет ду? Ша велча вагаве, иза а мегаш ма дац. Ша велча вагаве, ваьгча шен бисина болчу хӀума буй, хи чуй, гӀаммашка дӀасакхосса. Оцу меттехь, олу цо, тӀаккха Делан ницкъ кхочур бац шега жоп деха, олу цо. Ша денван. Пекъар Дела цхьаъ мина цо, ну и Дела дика ца во иза цунна. Ойла ца белла. Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? О, и чӀогӀа ду. Я Раббана, чӀогӀа ду. Дала и стаг догӀуна денвийр ву боху. Дала эр ду боху цуьнга: «ХӀай шен лай». Оцу деши ойла яц, сан ваша. ХӀай шен лай. ХӀай шен лай. И хӀунда дайтира эр ду? Вага хӀунда вайтира? Чим дӀаясса хӀунда кхоссийтира эр ду? Оцу Делан лайно эр ду, оцу стаго эр ду: «ХӀай сан Дела, Рабби, хӀай сан Дела», — эр ду. Хьоьх кхера а велла, и дича мукъана ахь вуьтур вацара техьа ша аьлла, хьоьх кхера а велла дайтира ша аьлча, оцу меттехь Дала эр ду. Оцу меттехь Дала эр ду оцуьнга. ХӀун эр ду? «ХӀай шен лай». Ойла яц, «ХӀай шен лай», — эр ду. «قد غفرت لك», ша гечдина эр ду. Ойла е, «ХӀай шен лай, قد غفرت لك», ша гечдина эр ду. Хьажа. КӀелхьарваьккхина и. Дела цхьаъ вар кӀелхьарваьккхина и. Цо керстаний хиларе, и кӀелхьарвер вац. Амма кхидолу къинош дуй, уьш Дала цунна гечдина. Ойла ца белла. ЧӀогӀа къамел. Дела вазвар ду и чӀогӀа къамел. Дала декъал. И Дела цхьаъ вар бохуш юкъаметтиг юй, Делаца йолу и хадам елаш. Ларлолаш керстаналлах, ларлолаш ширках. И Дела цхьаъ вар бохуш юкъаметтиг юй, Делаца и хадам елаш. Оцу везачу сийлахь волчу Дала цу тӀехь латтадойла вай. Дала декъал дойла вай.